nombre es Manuela Aramí González Diarte. Voy a estar hablando en este video educativo sobre los focos de auscultación del corazón. Primeramente lo haré a través de un gráfico y seguidamente con un ayudante. Antes de continuar con lo que es el gráfico, mencionaré primeramente las partes de un estetoscopio. Como podemos observar, lo primero que tenemos son las olivas, que son las que ingresan en el interior del oído. Después tenemos el arco metálico. Este también tiene lo que es un muelle, tiene lo que es el tubo en I, tiene lo que es la manguera. Después tenemos el vástago conector, que viene a ser este de acá, el vástago conector y el receptor auscultador. El receptor auscultador tiene lo que es una membrana y una campana. Lo que es la membrana ausculta lo que son los sonidos más agudos, los que son de alta frecuencia. Después tenemos la campana que ausculta los sonidos que son más graves de baja frecuencia. Y por último, para tener en cuenta la manera correcta para colocarnos las olivas dentro del interior del oído, tienen que estar de esta forma, como se puede ver, bien para adelante, para que puedan acomodarse a lo que es el oído. Entonces, de esta forma nos colocamos. Como pueden observar, esto es un gráfico que yo dibujé del tórax. Acá tenemos lo que es el esternón y sus correspondientes costillas articuladas a él. El primer punto de referencia a tener en cuenta antes de auscultar el corazón es el ángulo del lobis, que se encuentra entre lo que es el manubrio y el cuerpo del esternón. Teniendo en cuenta este punto, es superficialmente palpable, ya que se siente como una pequeña elevación en esta zona. En la dirección del ángulo del lobis se encuentra lo que es la escotadura de la segunda costilla. Teniendo en cuenta que aquí está la segunda costilla, debajo de la segunda costilla tenemos el segundo espacio intercostal. Aquí vamos a encontrar sobre la línea paraesternal derecha a la válvula aórtica. En esta misma dirección vamos a encontrar del segundo espacio intercostal sobre la línea paraesternal izquierda a la válvula pulmonar. Recordando lo que es el primer y segundo ruido, estos corresponden a los que son el segundo ruido. La aórtica y la pulmonar, al cerrarse estas válvulas, producen lo que es el segundo ruido. En el tercer espacio intercostal tenemos lo que es la accesoria de la aórtica, también llamada accesoria de Earle. Entre el cuarto y quinto espacio intercostal tenemos lo que es la tricúspide. La tricúspide no solamente es el único punto de referencia a tener en cuenta al momento de auscultar, también podemos encontrar en el borde inferior de lo que es el cuerpo del esternón, aquí, sobre la línea paraesternal izquierda. Seguidamente, lo que es en el quinto espacio intercostal, sobre la línea hemiclavicular, vamos a encontrar lo que es la mitral. Para auscultar, la mitral se encuentra aquí. Teniendo todos estos puntos de referencia, la mitral y la tricúspide corresponden al primer ruido. Al cerrarse estas válvulas, producen el primer ruido. Agarrando otra vez lo que es mi receptor auscultador, podemos observar aquí que la membrana, como había mencionado anteriormente, ausculta lo que es los sonidos más altos o más agudos. Entonces utilizaremos para auscultar lo que es la válvula aórtica, la pulmonar, la accesoria, la tricúspide, donde podemos auscultar mejor, y se gira lo que es el receptor auscultador, y en la parte de la campana vamos a auscultar lo que es la mitral. Como dije, esto ausculta los sonidos más graves o de baja frecuencia. Seguidamente procederé a la demostración por mi ayudante. Como habíamos mencionado al principio, la primera referencia es el ángulo de lobis, que es lo primero
que se puede palpar. En el segundo espacio intercostal, entonces tenemos la válvula aórtica. En la misma dirección del segundo espacio intercostal tenemos la válvula pulmonar. En el tercer espacio, lo que es la accesoria. Entre el cuarto y el quinto espacio tenemos la tricúspide, como también podemos, la otra referencia sería entre lo que sería en el borde inferior del esternón. Y en el quinto espacio intercostal, lo que sería hacia la dirección de la línea hemiclavicular, tenemos la mitral. Entonces vamos a auscultar con lo que es la membrana, la válvula aórtica, la válvula pulmonar, la accesoria, lo que es la tricúspide, y la mitral. Espero que les sirva este video y muchas gracias por la atención.